Чурапчы улууһугар доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин кытта Матери России бүтүн Россиятааҕы хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Прасковья Борисова көрүстэ. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Матери России бүтүн Россиятааҕы хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Прасковья Петровна Борисова кыттыылаах Чурапчы улууһун Арчы дьиэтигэр доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр бэрт сэргэх тэрээһин буолла. Бастакы сайыҥҥы күнү көрсө алгысчыт аал уота айах тутан алгыс тыл маанылааҕын этэн, сахалыы сиэринэн арчылааһын сиэрин-туомун ыытта. Бу кэмҥэ мустубут дьон холумтан тула олорон аһаҕас кэпсэтиини ыыттылар. Чурапчы улууһугар аҥардас 163 доруобуйатынан хааччахтаах оҕо баар. Маныаха инбэлиит оҕолор Нерюнгри уонна Ньурба курдук ыраах сиргэ баран уһун кэмҥэ эмтэнэллэрин, суол айан ырааҕын этэн туран, реабилитационнай киин илин эҥэр улуустарга чугас баара буоллар диэн баҕа санааларын эттилэр. Дьиэ кэргэн аналлаах декада иһинэн Чурапчы улууһугар бу Матери России улуустааҕы сала бу маннык мероприятиелары тэрийдэ. Улуустааҕы сала үлэтин хамнаһын оттон бу эмиэ еще бадык активнайдык саҕалаан маннык мероприятиелары бу декада иһинэн ыытара наһаа үчүгэй. Биһиэхэ республика быйыл үс форум ааста. Бу Россия ийэлэрин форумнара. Биһи итинник ити форманан үлэлээммит Эти улуустар бэйэ-бэйэлэрин үлэлэрин отчуоттууллар, опыттарын кытта билсиһинэллэр, уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта бу улуустарга хайдах үлэ барарын эмиэ опыт курдук атастаһыы курдук буолар. Үлэн сүрдээх интэриэһинэй уонна бу улуустарга үлэ барар эбит диэн биһи сыаналыыбыт. Бу курдук доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор кинилэр ийэлэрэ Прасковья Петровнаны кытта илэ кэпсэтэн бэрт сэргэх тэрээһин буолбутуттан астына дуоһуйа тарҕастылар. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.